hi. I biak Pasian min tawh na khut uh hong len ung. Manipur a om i mipihte buaina i theihsa mah bangin ah Zomi USA le kipawlna tuamtuam panin ah NAMTA, North American Manipur Tribal Association le kipawlna tuamtuam panin ah charity concert bawlna kinei nuam hi. A mun ding ahih leh pen ZBCM of Tulsa hi in ah, a ni ding ahih leh pen July 22 Sani ni hi in ah, a hun ding ahih leh pen nitak nai 6 a kipan ding hi. Hih concert i gimna bulpite ahih leh inn lama om Zomipihte ading fanzonna, USA ngam sunga om Zomite khat le khat kinai semsem nading, Zomite khat le khat in Pasian maipha i zonkhawm theih nading, inn lama om i mipihte in lametna thak a neih theih nading cih teng le a tuamtuam teng ahi hi. Tua ahih manin ah i mipite panpihna ahih manin ah pawlpi kim ciat in huhna le nong uap ciat nadingin ah kong thum uh hi. ZBCM of Tulsa ah kimu ciat ni. Tuni kong tangko uh thu tawh kizui in ah, hih bangin ah i sanggam Manipur lam panin ah haksatnate a munmun panin ah i pankhopna in mailam ah Zomite khangthakte a kipanin ah i kipumkhat semsem theih nading lunggulhna zong ahih manin, a kuamah ciat in ah tu tunga 22 ni Tulsa ZBCM biakinn ah concert bawlna ah a neu a lian pai kim ciat in, pawlpi a kuamah ciat siate hi zong, upate hi zong, khuamakai, khuanu khuapa kuamah tek in ah thapi-a tua tak ah kimu khawm in ah, i pan theih bangin ah sum le pai tawh hi zongin ah i pankhop ciat nadingin ah zong hih lai panin ah a thakin kiphawksak le kizawn phapha nuam hang. Hih banga i hih theihna ciat tawh ma i pankhop manin ki-itna om a, ma pankhopna in lawhcinna, ma tutzawhna zong om ding a, tua banah Manipur lamah haksatna tuak i sanggamte in ah zong thuaksiamin puakzawhna zong nei tuam ding hi ci-in ah hih lai panin ah zong hong gen nuam ing. Haksatna tuak a vekpi un ah bangmah thapiakna i nei zo kei zongin ah i hih theihna tawh mapang hihna lakkhia ciat ni ci-in ah thang pia nuam phapha ing.